Үтүө сарсыарда мин аатым Хаарчаана Баппаҕай, куукула оҥорор маастарбын. Бүгүн биһиги мин кыыспынаан Сайалыын эһиэхэ көрдөрүөхпүт хайдах бииргэ олорон, кэпсэтэн куукуланы оҥоруохха сөбүй оҕону кытта, ийэ оҕону кытта. Хаалыбыт. Холобура, биһи Сайалыын кыракый куукула оҥорон көрүөхпүтүн баҕарабыт. Мин кыракый кыыспар Айтаанаҕа кини куукуланан оонньуурун ордук сөбүлүүр. Чэ, бастаан биһиги ылабыт лиис уонна техническэй эскиз уруһуйдуубут. Холобура, кыра куукулаҕа биһиэхэ пропорциянан ыллахха биир куукулаҕа үс төбө киирэр. Ону уруһуйдуубут. Саайа бу маннык икки суорааһын тардабыт. Бу инниттэн көрүү буолуо, бу ойоҕоһуттан көрүү һэ. Куклабыт кырачаан 10 сантиметр буолар уолу. Холобура эппитим курдук биир куклаҕа үс төбө киирэр. Бастаан төбөчөөммүтүн уруһуйдуубут. Испитин уонна атахпытын, илиилэрбитин. Ойоҕоһуттан көрүү. Бастаан шарик курдук маннык уруһуйдуубут, онтон иэдэспитин эбэбит. Сатаан уруһуйдуо? Ханнын арыы кэтит буолар ити төбөм кэтититтэн. Ити төбөн уһунун маннык тут. Уонна манна көһөрөҕүн. Бу аһар уһун буолбут. Аһа, киччэтэн биэр. Атахпыт уонна эмиэ инник уһуннаах буолар. Бу уруһуйдаабыт эскизпит биһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Туойбутунан сыбаан оҥорорбутугар. Маннык. Илиибитин арый уһун гын. Сөп. Молодец. Онтон билигин ойоҕоһуттан уруһуйдаан эмиэ маннык сурааһынна тут. Маннык эскиз уруһуйдуурга эн улахан уруһуйдьут иин талаан оччо хайдах баҕара уровеннаах художник оҥоруон сөп. Оҕо да Дьэ бу уруһуйдаатыбыт техническэй эскизпытын. Онтон билигин Боробулухантан каркас оҥоруохпут. Ол каркаска биһиэхэ бу маннык проволока баар уонна фольга. Боробулухабытын токурутарбытыгар биһи маннык арыы 5 миллиметр кыра буолуохтаах төбөбүттүн төбө размерыттан кэтититтэн ол иһин маннык кэмниибит петлябытын уонна бу халгыы испит иһигэр киириэхтээх. Уонна бу маайбыт өттүн эргитэбит, токурутан уурабыт уонна испитин дьэ бу маннык боростуой каркас ким баҕара сатыыр. Бу маны оҥорбуппутун кэннэ билигин төбөбүт форматын фольга көмөтүнэн таһаарабыт. Арый кыраны ылабын, холобура боруобаланан көрүөххүн сөп. Маннык ылабыт. Уонна наһаа күүскэ пресстаабакка маннык колобок курдук төкүнүтэбит. Барабын. Ол курдук ууран көрөбүт. Арыычча кыра буолбут, ол иһин өссө кыра фольга ылабыт. Квадрат курдук. Уонна бу маннык бу мантыкабытын сабабыт. Аха, чупа-чупс курдук оҥоробут. Дьэ сөп буолла. Онтон Салгыы полимернай пластикпытын ылабыт уонна оҕом Сайа миэхэ илиилэрин, иһин, атахтарын оҥорорго көмөлөһүөм. Илиибитин, атахпытын иин оҥорорбутугар выкройка уруһуйдаатым маннык. Бу выкройкабытын кырыйабыт уонна таҥаска ууран бараммыт уруһуйдуубут. Кырыйаҕын да ровно манан. Маны уонна маны эрэ дии. Иһин эмиэ бу. Трапеция курдук. Сөп. Онтон бу выкройкабытын таҥас ылабыт. Ордук бассар биһиэхэ хыбыт таҥас. Эп, холобура, хин биир хас ыал аайы хыбы таҥас баар буолуохтаах, тобох, өрбөх тобоҕо. Холобура, икки хос маннык тутабыт, сайа уонна уурабын. Мин таҥас тигээччибин диэн, остуолу барытын сууйа эһэбин уонна таҥас уурамаан быыкырайга оҥорооччубун дии, размердаргытын ыла-ыла. Ол курдук эрээри куклаҕа. Бу маннык уурабыт уонна эмиэ тулатын маннык бэлиэтээн ойдубун. Сөп, онтон 5 миллиметр маннык ыраатан бараммыт эмиэ линия уруһуйдугун. Бу линияҕынан кырыйаҕын деталларгын. Сайа балтытын үөрдээри олох чэйбаайтык оҥороллорор. Бу үчүгэйдик выкройкабытын уруһуйдаатыбыт, эбии атах эптибит уонна илии. Уонна билигин сайа бу уруһуйдаабыт суораһаҥҥынан кырыйаҕын. Олох сэрэнэн. Бу выкройкабытын сайа кырыйда. Онтон выкройкабытыгар бу холобура моойбутун бэлиэтиибит. Бу манан вата дуу, холофайбер дуугар сирбитин бэлиэтибит, оны тиэрэбитти. Онтон сайа манан кыра стежоктарынан билигин тигэҕин. Бу маннык. Бу уруһуйдаабыт сирбитин тыыппаккын сай. Көрөҥ. Сөп, сайа тигэн саҕалаата, ол кэмҥэ мин билигин сирэйбин оҥорору саҕалыыбын. Холобура бу полимернай пластик миэнэ маннык оһоххо буһар, оһоҕум боростуой, били дачный, дачная духовка диэн һэр. Онно буһарын оҥоробун. Кыра кусочек ылан баан илиибэр маннык сымнаттым, имиттим. Имитэн бараммын скалканнан тэниттим. Бу. Онтон төбөбүтүн билигин сабабыт. Тэнитин. Влажнай салфетка остуолга баар буолуохтаах. Илиибитин суунабыт, тоҕо диэн бу материал быылы олус диэн хомуйар. Холобура бу хомуйбут ахан быыл. Сөп, бу оҥордум. Онтон эскизпытын ылабыт. Эскизпытын ламаан ууран көрөбүт. Төһө сөпкө баран иһэрбитин. Бу манна сыҥаах эбэбит билин. Бу маннык туойунан үлэлиир медитация кэриэтэ, холобура, ыксаабакка, маннык расслабляет, киһини сынньатар, оҥоро олорооруҥун ону-маны саныаххын сөп, үчүгэй баҕайы мотивационнай идеялар иин кэлэллэр төбөҕөр. Уонна мелкай моторика эмиэ сайдар. Оҕолорго да, кырдьаҕас да дьоҥҥо кимиэхэ баҕара моториканы үчүгэй дииллэр дии. Быраастар. Бу маннык сыҥаах эптим. Эмиэ ууран көрөбүт. Син сөпкө баран иһэбит. Мин бу сирэй оҥорорго били туох диэххэ симметричнэй буоларын курдук маннык бэлиэтиибин. Ровно ортотунан суорааһын тардабын уонна харахпыт линиятын эмиэ бэлиэтиибин. Холобура бу кукла буоллаа дии, ол иһин пластическай пропорциялары кэһиэххэ сөп дии саныыбын ээ. Более стилизованнай, мультяшнай. Муннубутун бэлиэтиибит арыы үөһэ, айахпыт суорааһынын уонна харахтарбытын маннык. Өссө остуолбар куруук сиэркилэ турар. Ол сиэркилэҕэ маннык көрдөхпүнэ отражениеҕа көстөр сыыһам. Сайа, кыыс кукла оҥоробут да уол дуу? Айтаана кыыстара сөбүлүүр иһин кыыһы оҥорохха. Сөп. Өрөбүллэргэ бииргэ олорон ханна да ыксаабакка оҕоҕо бириэмэ аныахтаахпыт дии саныыбын. Холобура мин кырыһыртахпына Мин ийэм эмиэ Барби куклабар таҥас таҥас тигээччи. Ол миэхэ олус маннык туох сылаас өйдөбүл курдук хаалбыт. Тигээччи да? Тигээччи, эбээ тигээччи. Целый аутфит тигээччи. Олох гардероб улахан буолааччы. Вау. Онтон эһээ мин эһээ оонньуурбар орон оҥорбута мастан. Сөп, онтон оннук кэпсэтэ-кэпсэтэ, ону-маны саныы-саныы биһиги салгыы оҥорон иһэбит. Муннубун кнопик курдук оҥоробун. Куклам миэнэ били более мультяшнай уонна туох утрированнай сирэйдээх буолуоҕа. Ровно оҕо курдук буолбакка. Оннук куклалар оҕо фантазиятын эмиэ сайыннараллар. Тоҕо диэн били бэлэм куклаттан оҕо фантазията сайдыбат. Онтон минималистичнай оҕус сирэйдээх им буоллаа кини бэйэтэ маннык өйүгэр эбии көрөн хайаан мин холобур кырыһыт дьаарын оонньуурдарбын барытын кырааскалаан биэрээччибин тиийбэт дии санаабыт кылымаммын хааһы уос баттахтарын иин кырааскалаан олох опытым улахан бу маннык кнопик курдук оҥоробут уонна бу маннык стыктаахпын ол стыгынан муннубут хайаҕастарын Көннөрүбүт. Онто уоспутугар бардыбыт. Полоскабытын дириҥэтэн биэрэбит. Үөрбүт да гыныахха сөп, хомойбут да гыныахха сөп. Маннык үһээҥҥи уоспутун таһаарабыт. Алларааҥҥы уоспутун бэйэтиттэн эбии тугу да сыыһарбакка. Онтон кэлин эбии көрөн тугу эрэ тиийбэт дии санаатахпытына, холобура сыбаан биэриэхпитин сөп. Ону тарбахпытынан маннык сыҥаахпытын түкүнтэбит. Холобура ким эмит били иэдэстээх им баай оҕолору оҥоруон баҕарар буллааны манна эбии сыбаан биэриэн сөп. Онтон харахпытын хайдай? Кимиэхэ баарынныырый? Миэхэ да. Да? Так, онтон харахпытыгар бу маннык кып-кыра хаапылалары ылабыт. Сыһыарабыт. Уонна тулатын сыбыыбыт. Бу маннык оҥордубут, онтон алаадьы курдук кулгаахтары сыһыарыахпытын сөп, эбэтэр баттаҕынан сабар буоллахпытына кулгаах сыһыарыа да суохпутун сөп. Онтон дьэ оһоххо угабыт. Уонна мин духовкаҕа угарбар били көрөбүн туойум төһө эмис буоларыттан эмиэ тутулуктаах төһө уһуҥҥа угарбытын 110 130 градуска температураҕа 50 мүнүүтэҕэ угабын уонна эбэһээт арыйан маннык тыытан көрөбүн тутабын хабабын кытааппыт дии санаатахпына таһаарабын бу бустаҕына бу маннык хараарар туойбут кытаанах пластик буолан хаалар сөп Онтон бу наждачнай кумаахыннан шлифовкалыыбын бу сыстыбыт быылларым быылларбын иин суох гынар. Эп онно гладкай буолар. Бу маҥхайан эрэр үчүгэй баҕайытык. Гладкай гынабыт куклабыт сирэйин. Бу мелкай буллаана туох финишнай шлифовкаҕайын басааччы. Ол иһин били эрдэттэн маннык гладкай сирэй оҥорбут буоллаххытына, бу маннык мелкай бассар. Онтон олох били маннык бугорогуна нин оҥорбут буоллаххытына более маннык крупный наждачканан шлифовкалыгыт бастаан, онтон мелкайынан. Сөп, бу сайа тикпитин тиэрэн бараммыт бу манна хайаҕас хаалларбыппыт дии. Онно моонньубутун угаммаан килиэйдээн биэрдим. Момент гель клей диэн олус диэн бассар. Бу онтон бу билигин алларааҥҥы хайаҕаспытынан эмиэ синтепон дуу, холлофайбер, вата эбэтэр холобура шерсть для валяния уган биэрэбит. Испит сымнаҕас буоларын курдук. Онтон сайа эмиэ бу манна Илиилэрбитин, атахтарбытын бүтэрэн бу туох шерсть для валяния уголорор сатанар да? Мин холофайберынан, синтепонунан угааччыбын, онтон бу билигин биһиэхэ шерсть баар. Шерсть эмиэ бассар уонна били оонньуурга укпутун кэннэ оонньуурун сылаас кэриэтэ буолар. Холобура, бу натуральный материал буолар буоллаа дии. Ону бу хаалбыт хайҕаспытыгар маннык олус кытаанахтык буолбакка, били сымнаҕас соҕус буолан буолуохтаах испит. Икки өттүтүнэн бу иһигэр били боробулуохалаах этибитти ол боробулуохабыт ортотунан сылдьыахтаах. Ол аата биһи иһин өттүтүнэн уонна бу көхсүтүн өттүтүнэн угабыт. Бу уже маннык истэннибит. Онтон билигин манна угабын. Онтон бу хайаҕастаргын тигэн кэбиһээрдии хам. Куклаҕа холобура таҥас син тигиэххэ сөп элбэх-элбэх араас платье. Орон, били маннык десакка оҥорооччулар бытта орон, сыттыктаах, уорҕаннаах дьиэ да оҥоруохха сөп картонтан. Уонна били ыраах иин айанныырга илдьэ сылдьарыгар үчүгэй баа буолар маннык били ытыһыгар тута сылдьар буоллаҕа дии. Өр баай ханнар самолетунан көтөр буоллаҕына эбэтэр массыынанан айанныыр буоллаҕына холобура бу оонньуурунан икки штуканы иин оҥорон баан оонньуон сөп оҕо массыынаҕа олороору. Вот. Так, билигин бу хайаҕаспын хам тигэн кэбиһэбин. Сайа тиктин дуо? Бу биир атаҕын тиктим дии, эн бу иккис атаҕын манна ровно ортотунан стежоктарынан сыһарын кэбиссэп. Кугаҕын. Үстэйин. Эти быть шерсть. Маннык. Онтон өссө иккитэ уонна үһүстэ бар. Чэ буолла. Илистэн хааллааны маннык көннөрөҕүн. Так. Дьэһэп халгыыбар. Мала. Ото бу уппут сиргэр угаҕын. Атын сиргэ көспөккүн. Так, онтон билигин илиилэрбитин тигин сыһыарабыт. Бу атахпыт арыычча маннык буолла бу сайа тикпитэ. Ол иһин били үҥкүүһүт кукла курдук буолла дии. Даже очень оригинально диэххэ. Так, илиилэрбитин тигиэхпит билигин санныларбытыгар. Тигэҕин дуо? Эмиэ маннык көр, бу биири мин тигэн көрдөрүөм эйиэхэ. Көрөҕүн? Тугу санаатын? Күлэ олороҕун, а? Кып-кыра дьаарын эмиэ оҥорооччугун ахан димин аттыбар олорон. Пластилинна, өйдүүгүн да? Олох целая коллекция буолааччы. Понилар инди. Так, оны бүүрэбит. Так. Сирэйдэннэҕинэ, таҥастаннаҕына үчүгэй баа буолуоҕа. Дьэ билигин кукла оҥорор процесс ордук кэрэхсэбиллээх моменыгар тиийэн кэллибит. Сирэйбитин уруһуйдуубут. Онно миэхэ маннык постельные краски бар мелкие, сухие уонна акварельные карандаши. Өссө акриловай красканан эмиэ туттааччыбын. Холобура, румяна оҥоробут дии. Румянаҕа миэхэ маннык тэтэркэ өҥнөөх нелогунан маннык лиискэ тарҕатабын. Тарҕатан бараммын бу сып-сымнаҕас пушистая кисточканан ыламмын арыы чуть-чуть ылабын. Уонна кытардабын иэдэспитин. Муннубут төбөтүн, кулгаахтарбытын, или оҕолор иэдэстэрин кытаран баан мэниктээн кэлээччилэр дьэ. Ону санаан бараммыт кытардабыт сыҥаахпытын, эп, уонна харахпытын уруһуйдуубут. Маҕан акриловай краска ылан баан томолотобун илииспэр. Нулевой кисточка ылабын. Уонна харахпын уруһуйдуубун. Эрэнэн, эрэнэн. Бу харахпыт кууруон наада. Куурарын кэтэһэ таарыйа уоспутун кырааскалыахпытын сөп. Кыһыл өҥнөөх харандааһынан. Бу кыһылы тэтэркэйи кытта холбуохха сөп. Арый нарын буолуоҕу чоҕуну. Харахпытыгар Уруһуйдугун сэ? Бу биир хараҕын уруһуйдаан көрөҕүн да? Чүнчэ. Так, онтон билигин зрачокпутун оҥоруохпут. Онно эмиэ чэ бу хара акрилынан хайыахха хойуу оҕустук. Эмиэ томоҕотон бараммыт. Сирэй кырааскалыырга били ыксыһыахха наада. Уонна холобура куукуланан ордук дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына сиһилии парикмахер да буолуохтааххыт, пластический хирург, визажист, модельер, швея. Тоҕо диэн барытын бэйэҕит оҥорор буоллаххыт дии. Так, маннык зрачокпутун. Били оҕолор хаастара наһаа хойуу буолбат дии. Аҕыйах штука били түүлээх буолар дии. Ол иһин биһиги манна чисто символически. Аха, бу манныктар. Бу шерсть для валяния ылабыт эмиэ испитин били толорбуппут дии манан. Онон баттах оҥоробут килийдибит. Бу манан хайаҕас оҥорбутум. Ол хайаҕаска маннык химэбит килийдээн барам. Оччо бу маннык чүгэри. Өссө косичкалыахтарын сөп. Чэ. Онно арыы маннык туох оҕоһу ылабыт. Уһун соҕуһу. Оп. Маннык тардабыт, тарыыбыт, илиибитинэн кырыйабыт. Олох туох буолуохтаах? Аха. Тэҥнээн биэрэбит. Килийбитин ылан бараммыт. Ровно бу үрдүтүнэн кутабыт. Бу тресс оҥоробут, ээ. Тарбахпытынан маннык тарҕатабыт. Хас биир баттаҕын барытын тутарын курдук килэйбит. Онтон илиибитин ыраастаамаан күүтэбит. Арыы хатыахтаах. Арыы хаппытын кэннэ пресстаан бараммыт кырыйабыт эмиэ көбүс көнө буолуохтаах. Маннык. Синньигэстик килиэй уурабыт уонна бу бэлэмнээбит хайаҕаспар маннык уган кэбиһэбин. Оп, уонна биир өттүгэр эмиэ маннык. Бу бүтүөр дылы. Уонна бу стейктаахпын астынарахан стейгым стейгынан көмөлөһөммүн маннык уган биэрэбин. Онтон бу манан килиэйдиибит баттах уонна манан барытын холбуубут уонна косичка өрөн кэбиһэбит. Наһаа үчүгэй кука Володя. Болтум Айтаана астынара буолуо. Өссө булачча тиктахпытына наһаа кыраһыыбай буолуо кэрэ. Иккиэн олорон тигиэххит дии. Айтаана наскыттан иин таҥас тигээччи куклаларыгар. Ол курдук бииргэ олорон тигээрин диэн. Чэ биһи бүтэрдибит куклабытын маннык чуйбай куколка табылынна. Уонна күндү көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ оҕолоргутун кытта бииргэ маннык алтыһан биир дьарык булаҥҥыт ол хайаан да чугаһатар уонна оҕоҕо өйдүү-саныы сылдьарыгар эмиэ олох сылаас өйдөбүл буолар.